Tinini bagui kothoma kaisa tubuka ang norokni bagui o kothoma wngkha bwrui chwla no kok rwmani malaina hinui. Chwla afuru kai bwrui ni kok bai phaio. Chwla pargo sok phaiui bwrui no kol khaio. Afuru bwrui sao nungkhai jat kubui no sok phaikha ang bani bwkha no tamo wng hinui se haino saui naio. Pa nungkhai aswng bai no phaikha afuru kai chwla bwrui no sakha. Pa omo tamo hwnmani kok nung ano swkang swkang saui se tabuk ano mohai khlaio. Nung ano nung tini phungrogo phano sakhai jakhamun. Afuru kai bwrui sao ang no hamjagui samaniya hinui samani pore chwla sakha. Tamo sakha sa hinkhe afuru haino hai bwrui chwla no sakha. Ani chwla tongo nono ang hamjakya tinini bagui aswk no kok.